Inggih. Né mangkin uningayang titiang. Yén amunapi té sampun lawas Idané jenek irika maring jagat Jawi. Ya. Tanpa samedana raris irika Ida Sang Panca Pandita maring jagat Jawi. Sampun punika Ida maraga duur makasami. Ya. Khenengang titiang té maosang inganan pidabdab Idané maring jagat Jawi, né mangkin uningayang titiang makadi Ida Hyang Betari Geni. Ya. Riantukan Ida sampun puniki pada duur. Nah, irika raris makadi Ida Betari Geni nuli ja kamit olih Ida Brahma Pandita. Ya. Risasampun raris prasida antar sajeroning polah palih pamargi pawidi widanan Idané makakalih. Sampun manggeh punika Ida alaki rabi. Ya. Kanti pungkur. Mapan puniki marabian, nah irika raris Ida Brahmana Pandita kagentosin puniki inggihan pepasih utawi parab Idane. Ya. Saking irika raris Ida Brahmana Pandita, inggihan puniki pepasih Idane sane janyar, Ida kasinanggeh Empu Geni Jaya. Indik pamargi yadin pagentos aran Idane punika sampun reki kasinahang, kaungahang sajeroning daging purana utawi babad Baline. Ya. Nah, untengnyane mangdane prasida ngayuakti sakuninga. Wargan titiang. Niatan wikan. Nah, bilih-bilih titiang puniki ngelingin ngatur uningayang majeng ring sesaman titiange sane jati dereng paritastas ring indik Ida Duk Kisane riin. Nah.